Gada ng 4 na persona makalis ang nangyaring banggaan ng duwang motorsiklo sa tinampong sakop Campurok 2 Barangay San Isidro Ilawod Malilipot Albay. Alas 11 ning banggikang nakaaging Domingo Mayo 19. Binisto ang mga nagada na sinda Nico Garcia y Bilaos, 29 anyos, asin ang duwang backride kaani na sinda Ralph Bilaos y Bilan, 33 anyos, asin Christian Lucena y Barameda, 43 anyos na interong residente Campurok 2 Datag Santa Teresa Malilipot. Asin ang sarupang persona na lunad maning sarong motorsiklo na binistong si Stephen Litatel E. Tirobias, 35 anyos na paramientras na nakaistar sa Tabaco City. Base sa investigasyon, gikan si Tatel sa Legazpi City proper, asin pauli na kota sa Tabaco City. Mantang pigbabaybay ang lugar, nasakop kang motorsiklo ninda Garcia ang linya ni Tatel na nauli sa sendang salpukan. Tulos man napigdara sa Siga Hospital sa Tabaco City. Alagad interong binawian ng buhay. Kadaklan sir, puros payo. Puros ko ini payo. Sa liwa, sa diklom, medyo maliwanag man. So, typical naman na maliwanag kasi may street light man eh. Napag-araman na mayong suulot na helmet sinda Garcia asin duwang backride kaani. Asin nasa impluensya pa ning arakan maaksidente. Mayo man ang mga inining magkakanigong dokumento arog kang lisensya. Sa base lang ini sa sinabi kang kapamilya, dati na yung nagpakainom, aga pa sa nagirnon na yun eh. Dahil masabi kang pamilya, kung sa ninihali, banggina ngayon, sabi nga ni Samuya, banggina, nagruluwas pa. Daw anong precautionary measures ang tigibo kang PNP. Kung sumismong driver man sa nang nagbabalga, okay na eh. Madrive pasinda, nagpakainom. Kausa talaga kang aksidente yan. Sa presente, pigahalat pa kang malilipot PNP kung magkakaigwaning pag-urulay ang pamilya kang 4 na nagadan. Naiuli naman kasudma ang bangkay ni Tatel sa saiyang residensya sa Bato, Catanduanes. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Nomer Corporal.